Давай чна фена чи хуьряй емишар кӀватӀда маса гун. Заз хуьре кьве багъ ава, гьакӀ тарара аламайди емишар гилани. Вуч емишар? Средний, ичер, чуьхверар, чумалар, хутар, хурмаяр, ана авачир жуьре чухвабур авач. Гила гьабур хурабур мана. Эхь, да. Ваз куьмек авачни, хъвена кӀватӀна? Са куьмекдаваз я, гада алкоголик, ламрал хажибидвай пул акъудна, даже пиво хъвадай пул гвачиз, са кӀавайди 35 манат гва. Мад 25 манат гва, са бокал пиво хъун патал. Дердина, я? А, эхь, ба, вучиз бес? Пака за жагъурда пул. Къе ина са пивной я, вун кьиле. На гзаф пиво хъумир, вот чими гзаф хъвазвай туш, за полбокал хъвазвай хтул. Клянусь я. Чиминиз исятда гьавая. Ва, ахпа чимивиляй хъвазвай. Къайи пиво хъумир, кьижеда. Я тахьайтӀа къайи, яд кӀанзава мурк квай. Я къайи са полстакан сухое вино или полбокала пиво. Одно из трёх, пуд шейни заз куьмек гузва. Я. ЛикӀивал зад, я, от всей души. Я Аллагь.